witiri ndivusa ndege kuchikangawa inagwa bwanje chikangawa amala witiri ningawa ndege kuchikangawa inagwa bwanje chikangawa inagwa bwanje chikangawa inagwa bwanje chikangawa amala witiri ndivusa Fonso ndilimenero kuti kodi ndege idagwa bwanji kuchikangawa. Timatero kuti directive imene mtsogoleri wa dziko lino wafotokoza kuti new commission of inquiry achite kapena isankhidwe ndi parliament. Kodi ndinokhutira chifukwa ena kuti ayi akadasankha inquiry imene ndi president Mutharika nkunena kuti ndasankha yawa. Ntchito iyi tiyasiredi aphungu kuti asankhe new inquiry pa nkhani ya ngozi imene idapha Chilima. Funso lathu ndi limenero madzulo ano kutengera kuti anthu akadakambiranabe kuti kodi inquiry imene kuti ikhale kuti anthu ayikhulupirira ayidalira ulendo uno ichitike motani. Ku parliament komweko dzulo kunachitika sonkhani Mai Loza Mbirizi amene wandi nduna ya za agriculture ndi nduna ya za ulimi. Anabwera tu kumeneku ndi chipepala chachikulu kwambiri chimene amafotokozera mayina zuwa likuswa mtengo kuti awa adatenga makobiri mu dzina la ngongole kuti apange za mega farm ndi zina zotero paja kudali mwayi umene undziko muno. Ndiye anthu amenewa tifuna tiawuluse mayina awo. Ndi amachita kuwulusa mayina matchula mmodzi adatenga mamiliyoni awa adachita chonchi awa sadabwezeko awa anabweza awa sanabweze awa anabweza pang'ono atsala ndi balance. Ndi mayina ena mmenemo ndi anduna zakale za boma limene langochoka posachedwa pa la MCP osewalanso ena mwa aphungu ena nkhope zodziwika zimene zili ndi mayina awo mdziko muno. Kodi kumene kuja sikuanyazisa anthu chimene achita Ambirizi mwachilandira bwanji? Was it necessary kuitengera nkhani ku nyumba ya malamulo kumatchula mayina? Timve maganizo anu pa nkhani ziwirizi, comment yanu mofulumira kuti kodi inquiry commission of inquiry yatsopano ayipangedi ndi anzathu ku nyumba ya malamulo kapena pa desk pa Mutharika ndi pamene pachoke anthu amene apange ntchito imeneyi. Komanso timaganizira kuti amayi Mbirizi achita cholondola ndi kumalengeza mayina anthu amene ali ndi ngongole. Kodi sikuanyazisa kapena inu mukuyilandira bwanji nkhani imeneyi? Tione ochuluka ndiwo amene akuyimba. Ine Moses Makawa ndikugwira ntchito limodzi ndi Yamikani Nyambo. Palaina apatayambapo mwasula bwanji madzulo ano? Ndasala bwino ka inu. Comment yanu ili pati ya Maseko. Timve maganizo anu pa ndege kuti kodi iwowa president ganizo lawo liroti achite ndi aphungu kusankha commission of inquiry yatsopano kapena iwowa tinene kuti akuthawa ntchito Mutharika akadasankha okha. Timafuna timve maganizo anu komanso chikalata chimene na mtindi wa anthu amene awerengedwa makamaka ku nyumba ya malamulo. Iwowa tu awerengedwa kuti ali ndi ngongole ku mega farm. Tabwereze fanthawi zina Amaseko mati asinamve ndi chifukwa chake tabwereza kwina konse sitibwerezanso. Was it necessary amayi Mbirizi kumafotokoza mayina amene ali ndi ngongole mnyumba ya malamulo? Zinkhani ziwirizi tenganipo ni imodzi mwansanga. 1 minute yanu yakwana musadusenso 1 minute. Chabwino. Ndithudi. Chifukwa cha democracy imene ili Malawi muno. Mutharika akuyitsata. Chifukwa adakasankha iwo badadala kuika patsogolo. Koma achita bwino kuyipereka kumenenso kumachoka malamulo. Okay. Choyambirira Mutharika yo aja ndi lawyer. Malamulo amatsata. Chabwino. Ndipo sibadala kuike kunena kuti zimene zichitani ndino aphungu. Okay. Chifukwa mene kuja kumene timembekezera kuti ngati dziko la Malawi timapeza kuchoona chenicheni. Okay. Nge anthu amene asankhidwe ndazi zawo kumene kuja aphungu. Kutsogolo kudzapezeka munthu wawiri
mwachisanzo tikhoza kutero nena kuti chimene achitachi nchinthu chopambana chifukwa sadaphangire. Okay. Achita bwino kuti aphungu asankhe ndingukambako ikumene kukunda chokako ndingukambako ya nduna ya zaulimi achimwene chimene chidachitika m'Malawi muno mchipongwe chifukwa chakuti kumudzi kuno inenso ndali nawo mungulu lopempha ngongole imene ija. Okay. Pagulu limene lidali ngati kalabu anthu 10 tidononga ndalama yokwana mwina 2 million. Koma silidapindule mpaka lero ndalama zathu zidatani kodi zidalowa. Okay. Ndi kumava mayina anduna zimene zinali zimendetsa dziko lino kuti nazonso zidaphangira kumatenga mafirande dechakuti mafesande dechakuti. Ineyo sizachilendo chifukwa chakuti apresidenti opuma achakwera kukhothe kuja nthawi ijali limodzi ndachilima adawafunsa nena kuti kodi malamulo mmadziwa. Adakana kuti malamulo sindiwadziwa. Okay. Kuchokera pantiti umene uja osadziwa onena kuti malamulo sindiwadziwa. China chilichonse m'Malawi muno chimayenda opanda malamulo. Okay. Chifukwa ngakhale anthu atemedwe apolisi samamanga anthu aja amawapenya ngati president malamulo sawadziwa. Okay. Ndiye tikatenga ngati nduna ya zaulimi imene ilipo lero ine kuona kwa ineyo chifukwa chinthu chija cha dziko la Malawi chimene chimachitika ndalama zija mitsoko ya Malawi amene akhala akuliro chokera 2020 kuzafika 2025. Dalira mokwezaye mpaka obera so president nkunena kuti mapulitsa zithusa anthu osarupa mchipongwe. Ndiye pamene anduna alengeza kunena kuti auje ataona ndi mpongozi wawo yemwe wachakwera kukatenga nawo ngongole koma timalipira ndalama ifeyo kunena kuti ndi mwana wa president nkumakatiberaso ndalama chifukwa amene kwakuko nkuba adakongola osati kuba. Hayi nkuba chifukwa iwo ajawo sanenera chifukwa boma timachitira kale zabwino m'manyumba mwawo koma sanenera otenga nawo ngongole ngati mwana wa president. Adakasira anthu wamba. Tonani kwathu kuno tikhoza matelo kuti malemu kazombo 200 chakuti million kukatenga ifeyo kuno nkumasafala nkumavutika. Kodi ndalama imene yayiwo aja akabweza ndani achitogulitsa chani kuti abweze kuti mwina ngongoleyo chifukwa ndalama zimene zinzofa abweze ndithu aphungu amene adalenga aja nkuonena kuti wena atenge konso ngongole ija tiyambe upindula Malawi chifukwa simapindulira Malawi imapindulira anthu akuluakulu okhokha akongereza. Taona nimene muja mulibe munthu dera mungongole imene ija alengeza mayina amene mulibe munthu dera onse MCP yokhayoka. Chipongwe chimene adalichita dziko lino ineyo kwa ine ndesinza iwala ngakhale Yesu kubwera ine ndesinza iwala ndi chipongwe zedi moti ndune imene ijayo yakhoza ofunika china chilichonse cholakwika achike pantunda Amalawi lidziwe kuti kudabisidwa izi. Ineyo nona ngati kuti ngati dziko likhale pamodzi ndalama zimenezi asathawe anthu abwezi. Zikomo kwambiri. Tathokoza Maseko Kasungu mkhale ndi usiku wabwino. Zikomo. Tira kumva maganizo anzika tinayesera kuti tapatsa 1 minute koma anadutsa tabwera ndi ena pa line mwasula bwanji. Taswera buno kaino. Taswera nkhope ya maimbirizi kumatha kuoneka iwonda amene anawerenga nyumba ya malamulo makamaka mayina anthu amene ali ndi ngongole za mega farm. At the same time amuthalika kuti akuthawa ntchito kuti akhoza kusira aphungu kuti apange inquiry yatsopano pa nkhani ya ndege imene idapha Chilima. Mukuganiza kuti zimenezi akanenera kuchita ni ndani kubweretsa mayina a anthu amene akhoza kupanga ndithu new inquiry? Should it be done by the president kapena aphungu a nyumba ya malamulo? Mutenga nkhani iti ngati muli kutenga nkhani zonsezi 1 minute yanu yayamba timve dzina lanu. Ine ndine Joseph kuno ku Chitipa. Please go. Chinijeni ndizenge nkhani yokhuza ya ikwalira. Please. Imeneyi ndona ngati kusiya manja mwa aphungu ndikulakwisa. Okay. Chifukwa ndi nkhani yofunika anthu amene amazisata. Okay. Uno si aphungu onse amene amakhala ku nyumba ya malamulo ali odziwa zinthu. Okay. Na umene kuja ndafolo ena JC alikonkuja. Oho. Amene ndege
imene mendetsedwa ndi expert ndi chinthu chimene chikugwiritsidwa ntchito ndi expert mungamutenge munthu amene sakuchidziwa afufuze aziti chani koma ndimona ngati kukhale anthu special amene amapanga zimene zija okay ndi akapanga aphunguwo akawuzire kuti kodi anthu amene asankhawo sutisankha ndi boma lapitali anthuwo asankha ndiwowa ndi aphunguwo si ntchito yawo ya koma ni ya anthu akadaulo amene amazidziwa zinthu zimene zozo chabwino sono tipange ngati zitsazo pa kampeni pomagwiritsidwa ntchito ifa imeneyi ndiye lero limo mtenga amene amagwiritsa ntchito kampeni ija kuti takafufuza iye zotsatira ziyabwera zoti chani kuti amalawi akhala ndi choona akamene akhala ndi bodzabe ndiye pali zinthu zina tisizipangire ndale koma tipangire kuti tizidziwe ndipo funa kuzidziwa tizinga anthu amene amazitsata tiyamikire kunkhani yokhudza ngati yowerenga mayinayo kwa ine kuti sivuto koma imeneyi asayisiye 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 chifukwa chani mukuti asayisiye chifukwa chona kuti iyi kuoneka noti munthu athu machita manyazi kuti ndikatenga ndikaya kuthidwako ndikapanda kubweza koma ndibweze ndicholinga chona kuti zinangalo ngazinga zatchulidwe zikatchulidwe kuti anamaliza okay komanso tingofunsa kuti nava mbuyo mukuti achamuli anatenga ndalama kuti anamaliza andani amene achinamuli achinamuli so zinthu ngati zimenezi zonse zina ziyende mbali zonse okay asangokuma mbali imodzi koma mbali zonse zina ziyende ndithu bwino chabwino bwana kunkhani ngatiso imene yobwera kundege kuja pepani ningotenga timasenga zitina take ndionena kuti amanena bwana kumpuyo kunena kuti iwo anakana kuti sane mau black box koma anthu ena zopalamenti kuja mutoona mati akuwadziwa ndiyo konkuso litokana kuti ndimwayi anthu amenewo akanene ndikubweretsa video imene awo anayankhula okay inonso nthawi yangu yankhulaso yayi koma action awo ananena zakuti video ndi ikamangoti ayi ananena zakuti pakuti iye ananena zakuti kungozitsana ndi iyayi koma anene ndi umboni wake chabwino kutale ithandiza zinthu ngati zimene zozo chifukwa anakanisisa okay nde fesu tisakhala okondwera tikadzayiva video imeneyo interview imene tikadzayiona okay umasulitsa iwali kuti pankhani imene mapanga za ngozi ndege iliyofika manyamuka pilot aliyese ayenera kuti afufuze mafuta ake ngati ndokwanira chimwe chichofuna chani sumamuka chinthu chili ndi vuto okay nde zimenezi titha kuona kuti ukadolo wanji umene unayenda pamenepo chifukwa chake tikufuna tidziwe chimene chinachitika kuti uyo ngati ananyamuka mafuta alosakwanira kuti vuto ndi ndani. Tathokoza kwambiri bwana Joseph kuchitipa mukhalendose wabwino. Pirira kumva maganizo anzika timayesera kuti mwina kawani minute kazibwira kumaikona kuti anthu ochuluka ali ndi nkhani madzulo ano ndipo ndi ufulu wa wina aliyense timatero kuti mawaso it's a busy day. Well, zimene zichitike mawa tikambirana Monday koma leroli tikamba nkhani yoti imene yachitika inside exclusive chidzulo timatenga nkhani ziwiri mu exclusive chidzulo zimene zikuoneka kuti these are the top stories. Mukutenga nkhani iti pa line up maswala bwanji dzina lanu? Tasabno kantu bwana wanga ndi Hassan. Tenganipo ni modzi nkhani ngati mungakwanise ziwirizo 1 minute yanu yayamba. Okay, bwana nkhani yotaimva kuteko nkhani awayo yokuza yangu ngoli awusana lakwise kukitenga nkhani yakwise pambala mpanda. Chifukwa chonena kuti ziko lindira tonse ziko sira anthu olemera okokha yayi. Okay. Kama mwandu mene ukanakhala ngati kuti ndiwa inuyo kapena ndiwa ineyo ine zachizike kuti ino ndine tikanakathera kundende. Ndi tisamaombere mmanja zinthu zosakhala bwino kuti zikoli tonse talivutikira kuti tilisike mene tilimu ndalama zingoyenda mwandu achuma okokha ife zikati kumva kupweteka. Okay. Yachiwiri ngati ya ndegeyonso president uja ndoganiza kwambiri kuteko potenga nkhani zakuapasa mafungu kuteko iyeja ndicholinga afuna ione kuti mafungu amene kugwira nawo ntchito ndinawo limodzi kapasi ndinawo limodzi pamwa iye ujazo akoza kuchipanga chinthu chamwa iye kakuna kuti ndichipange bwanji imene ndichipange motere kapena ndichipange koma wachitenga dako achisiya kugulu kwa anthu kukana kuboza kuna kuti nanga bwanji iye sana atenge kuapasa mafungu. Ndiye uja ndoganiza kwambiri kuti chimene akupanga
kupanga kuchizo ende masa anapeza kale kumafuna kuti mapungu amene ali ku parliament ayi zezona kuti ndizoona kapena pitako kuja kumwe kuja kafuna koze ziko lawo. Okay. Bwana wanga mkanangani ya chinyengo chimwe chikuchitika kumawe kunoko ukapoka kuti ngwerekezana kuti ngati hata kazi kisasa kujana kuti kodi katangale tingathane naye bwanji katangale tikoza kutana naye munjena kuti lese ngati munthu jawapezeka unozika kuti ndo kuba natali wokuba aine apita kalowe nkati enda akalowa nkati munja musayembekezana kuti kubwire pero iyo jaombolere chifana ndrama mena kupangira pero je ni ndrama yatu ya ife ya Malawi chifa iyo jamamea makapa mpando pa janani bendawama mayone ne akalowa nkati muja azakai nintawe pangira pero chifa akangolowa nkati muja kukamusekera kumeja kumuchachaza kakandi 5 ndi kuti amene angazabwereso pa mpandopo sazakhaso ni ntawe yona kuti atani adezo chifa zopazina kuti wina twaduzapo pa manja yake apya ifeso satani tisapange zimenezozo kuti tintese katangale yache ndimene basi koma kunena kuti ayi mwamange masiku awiri atatu mwaona anthu achakubwerako masiku awiri atatu mwaona chimozimozo muzi momwe munthu kungotowa bankuku akangoba bankuku kupita kumene kuja ndikukasekeredwa akamabwera kumene kuchaku mwina masiku awiri atatu mpezasa kubaso nkuku chasa kutani akupangena mata kumene kuja kusikofera tiba nkuku tikapita kumene kuja akati tatisekulira titulokakoso de anthu zimene akupanga chinyengo chimene chikuchitika Malawi muno tikuzuza natokatoka koma president anaine akani mphamvu zambiri kuti amene watibera ndrama zathu za dziko la Malawi anaine kuti akalowa nkati mja asabero asalandire asandebe ndrama chanzaife ya Malawi ende iyo jamani kuti ndrama inditenge bero muni panga bero ya mwakuti ya ndrama zokwana mwakuti amapeza kuti ndrama zandizaife tomwe akutibera ife tomwe ndeka amakangati akutizungulisa kena ndi achapakepa kusanga magali moto akuenda mazi akutithira miso yathu ndimene tikuvutika nayo koma munthu woti anatizunza tikumuona kuti nduyu amene anapa Malawi ndi amene mankhwala anasowa chifukwa cha anthu awo ndi katangale kuti athe tiyene tipange zimenezo basi. Usiku wabwino bwana. Bwana wanga kupitira kumva maganizo anzika zithunzizo zikufotokoza nkhani mukaona mayimbirizi tukamba nkhani za mayina amene anayima nawo mu nyumba ya malamulo nkumalengeza. Was it necessary kuyika nkhani imeneyi poyera dzuwa likuswa mtengo? Mukaonanso chithunzi cha ndege mbali nayo tikukumbusana kuti payenera pakhale new inquiry makamaka yofufuza nkhani ya ngozi ya ndege idapha achilima ndi anthu ena 8. Kodi a president amayenera kuyisiya nkhani m'manja mwa aphungu kuti ayasankhe commission kapena zoyenera achite ndiwowo pa desk pawo? Mwaswera bwanji pa line apa madzulo ano? Ndaswera mwaswera bwanji makawa? Ndaswera lanu dzina kumene mwatiimbira comment yanu ili pa nkhani iti. Ine ndi Devi mpya imwe uja kuchokera kunyanja kusalima kusengabe. Kusengabe tapereka ni maganizo anu. Muli nawo maganizo pa nkhani iti? Choyambirira tu maganizo ndipereka mbali zonse ziwiri. Alright, 1 minute yayamba. Ndiyamikire anduna azaulimi. Kubweretsa nkhani ija poyera. Chifukwa timangumva zokuti koma anthu apa kula ndalama. Iya nditi. Akugwanyamula uko. Ndere loliza bwera poyera tiyamikire. Okay. Ndipo zatero donchija ndikuthandizana ndikugwirana manja anthu ndrama chankuyibweza. Ndotena sameti ndinalembesa kale ife. Ndrama jatha kuikhoza kutipeza ndikupindulapo sonafe. Ndrama ija siyo kuti munthu ukatenga udiyo ukhale pasiyayi. Koma ili ukangongola ubweze. Zomvesa chisoni anthu olemera kale ndamene akupangira ndrama ija. Okay. Aumwana pangira. Ndizomvesa kuziko chisoni kwambiri ngiziko anthu kumatsauka anthu olemera kale atalemera. Okay. Kumazipangira okha. Chachiwiri ndibwere kunkhani ya ndege. Abwana atu munthu ja si munthu wamba iyayi. Tika mpata munthu uja. Zinthu zimwera nziko munomo zikanayenda bwino koposa. Apapa mmene ndazionera zinthuzi kana lakwise kwa pasa phungwa ja kuti akambirane ku parliament kuja apange committee ya inquiry. Chifukwa ife tomwe Malawi kanamuloza chala kuti akuti mkulu wangopangira wekha bwanji zinthuzi. Kumaona kuti anda apasa Malawi inaka akambirane aoendese chimene atezecho chitumbindulire ziko. Okay. Chifukwa ndikatenga mwene ndekha ndikanga ndikupanga zandale. Okay. Komanso mvuto wa ku Malawi kuno tisatenge zinthu chinaso kujiwesa ndale iyayi. Aphungwa limene mujamo sana pitije mondale iyayi. Akaipita kumene kuchosa chama ibili ngati boma kuti ndiye fa kameti kunjapo. Ndaka malo zana zala kuti yayi kuma chinthu chipito kwa yayi mwa kuti yayi bwana. Amene mujakhale bata nitendere chilunga muchibwere poera nkhani ndinalankhula wiki atha kutifunira closure ya nkhani. Ale sakusakasa kuti dikhale ndikutani ndipo wenera kuti chinachitika ndichi. Abwana tuineyo ndikatero ndimire pamene. Kusalima bambwanga tokoze kuti simati siyatoka mukhale ndi usiku wopambana kusengabe. Kumamawa moza bwana ndimafuna ndipemphe. Pemphani. Mupemphe management ya luntha program ndi yabwino kwa basi.
izita mayamba chama 6 ko kumata 7 muja zingamati chitiro bwino kwambiri. Pempho lanu ku management ya Luntha ndiye kuti likumveka ndipo tipereka mchichewa. Ndathokoza kuti makawa ine zinanga ndine David kuchokera kuja kusenga pe kunyanja kweni kweli. Usiku opambana yang'anirani nsomba mbali ya kumeneko. Ilo luchiro sababu pamene. Zikomo wawa. Kupitira kumva maganizo anzika nkhanizo ndi ziwiri muli ndi ufulu otengapo nkhani zonsezo ngati mungakwanitse 1 minute imene ndi exclusive chidzulo lachinayi lapa 26 leroli ndithu tikuona kuti mu February tatsopano kutulukamo just 2 days to go. Mwaswera bwanji pa line apa? Mwaswera bwanji bwana. Bambo wanga ine ndaswera lanu dzina kumene mwatiimbira nzofunika kwambiri. Ifeyo nasinkhalita manda timakhala kuno kwachiye Uimbe kukasungu. Kwa Uimberu ndakulandira nsimmatisiya tokha maganizo anu pa nkhani ziwirizi muli pa nkhani iti 1 minute anu yayambapo. Toyamba nkututsa mayina amene anakatulutsa ku parliament kumene kusana lakwitsa. Chimene ndichiona ineyo ndiona ngati kuti zinthu izi zinali ngongole koma kunali kuba. Yes, chifukwa choyamba nchakuti munthu akatenga ngongole lero ngati sakubweza sangakatengeso ina mawa. Mandanda muja kupeza mu anthu ena oti anatenga 2023-2024. Kenako omwewo adatenga 2024-2025 koma ngongole ina yasana bwezi. Kumene kunali kuba. Kutenga ngongole achimwene siku lakwa AI. Ngongole choyamba chimene machita muno malayi tili mu anthu ambiri. Munthu mmodzi sangamunjikire ndalama zonsezo pamene anthu ena akuvutika m'maderamo. Ngongole zija zitamende chilungamo kumatenga nkumabweza kuti pakadakhala chilungamo. Ndiye ngati munthu sakubweza ngongole chilungamo chake chimene chichachite manyazi kuti mawa wena asadzachitenso. Ineyo ndikuona choncho. Chabwino. Kumbali ya mmene wapitira kafukufuku cha kupititsa ku parliament siku lako kumeneko kumene amakoza malamulo. Ngati aphwanya malamulo athuwo ndiwo ndiye president uja wachenjera kuti apititse ku malamuloko kuti mawa asadzanamizire munthu wina. Ineyo natero kuno kwa Uimbe nkhalitsa manda zikomo. Tathokoza bambo Manda nthawi zonse makhala nafe mukhale ndi usiku opambana ukasungu kwa Uimbe. Zikomo inuyo munthu wankulu zikomo apero ndithu nthawi zonse makhala nafe akuti amthalika achenjera kwambiri kuti pamawa isadzakhuze komanso mbali ina yakuti zakhala bwino kuyika mayina poyera kuti ena atengere kuphunziro. Mwaswera bwanji pa line apa? Mwaswera bwanji wa. Taswera madera tabweranso ku kasungu perekani maganizo anu nkhani ndi ziwiri ndikhulupirira muzitsatira. Zisatira. Mutenga iti 1 minute yanu yayamba? Ndovuka ya nifi. Chabwino imene perekani poni maganizo anu. Nzamvesa chisoni kumamva mafigures akuluakulu chonchija kumatenga anthu azimimba zawo anthu andale pamene munthu wakumuzi akusowa fertilizer akusowa chakudya. Nizomvesa chisoni munthu wina kumakhala ni ngongole 200 chakuti million. Kumachita kuti mzikomo tili pa umphawi wa ndalama tili pa umphawi wokwera kwa zinthu chifukwa cha kusokonekera kwa chuma. Nizomvesa chisoni kwambiri. Mwina so chuma chathu sichimayenda bwino chifukwa ndalama zambiri anthu ambiri anatazitenga. Zimene zijazo sanalakwitsa maso anthu aja akwene abweze 60 days inachiwidwa ija anthu aja abweze. Anthu aja maoneka ngati madolo anzawo simaoneka ngati makape ndalama zazizandisi ndalama zaboma ni misonkho yathu imeneja. Anthu aja abweze ndalama zichaso apaseso anthu ena amene wayenera kupasa anthu zinthu zija. Vuto ndiona kuti anthu amene mumapasa zinthu zija ndi anthu kuti ali nkale zochita chifukwa tikaonetsesa amene free voters anthu amene atenga ndalama zija ndi anthu kuti ali nkale zochita. Moti ndalama iji zikafikire kwa achinyamata amene mukanena anthu basi ndalama achinyamata azipanga mabizinesi. Koma zipezeti momwe wapasa achinyamata mukapasaso anthu andale anthu oti ali mimba amangokhutisa mimba zawo nomakanika kubweza ngongole. Chokhacho chatikhuza kwambiri. Atiganize pene kuti anthu acha ndalama atani abweze ndalamayo ipite kwa anthu oyenerera ngati mungakhaleso kotheka kuperekaso kwa anthu. Yachiwiri iyi zili bwino sitikuyang'anaso tikhasankha ndani koma chimene tikufuna ife ndi chilungamo. Tufatiziwe amene ananazo kuti ndege yazaza 1 2 tufatiziwe amene ananazo kuti
pachitanga ndege inakwera kwakuya kwambiri kuti singathiso kuoneka tufati ziwonse amene anawuza kuti ndege inakafika kunzuzu koma ino inapotoloka umene choko inakanika kutera chifukwa nyengo sinali bwino komanso tufati ziwe kuti mulonda uyu wapachikangawa uyu mulonda wapatawa uyu zinakhala motani aliyense amene andikuthikira ukapeka umboni apite ndipo inquiry angosankha usiri pake tonoti uyu ife timene ufuna ife ndi chilungamo. Tathokoza kumva maganizo anu Bambo Madera ku Kasungu kwa Wimbe. Zikomo kwambiri, tathokoza kwambiri kupambana. Kupitira kumva maganizo anzika yathu ndimene inapempha kuti tiziyamba 6 o'clock situdziwa management unika zotani mwasula bwanji pa line apa. Ndaswerako tiyambire pati madzulo ano ku Ntchisi uku. Yosavuta ine ndingogwirako yanisiya. Chabwino. Zinaza. Chabwino. Poyamba ni madeni thokoze kuti ku madziko la Malawi kuli ndalama zetu. Kwa mujare ngezera dzulo maina ajari. Ndalama zijanzo chuluka. Ndalama nzochuluka ate. Modi tena bwage. Tatandale amangola gwita. Yo amatumikira ifeyo anthu akumizere. Debo veza jena amatumikira ifeyo anthu akumizere kunoku. Amafunika pena bwage anthu akumiza zithandizido. Komanso boma likadakhala ni ndondomeko nthawi zino zake chifukwa maiko ni mabungwe anapereka ndalama zochuluka zedi Malawi. Koma ndalama zochuluka zimaoneka njira zake. Nimangofuna ngathandiziso anthu nawo mene alengezera maina. Timakhala chomvetsa chisoni kwambiri kuti umakhala ngati kuti iwe ndiwe woyeretsedwa pamene nawenso ndi wokuda. Chifukwa izizi zili nkuchitika kulonetsa kuti uchokera 2014 ufika 2019 anthu amene anatuluka somboma nthawineyo adapezeka kuti ali nzolakwika zambirimbiri. Ndipo alopezeka kuti mwina iwo wenewene amene amalengeza zimenezi mwina na ujeni adadziona kuti ngati chiri kukhala neka chiri kukhala toka komanso tichiritse kwa manyazi anthu ena. Chifukwa ngati anthu amane kuti akukongola nkuba zinthu ziwiri zosiyana. Ukongola ndiye kuti pali mgwirizano tidzachita ABCDE. Ndipo pamene amakongoza ngati anthu ena amakatenga kawiri ndiye kuti mwina nthawiyo ankakhulupirira kwambiri kune kuti abweza. Pamene kuba munthu umakatenga chinthu chonena kuti wina aliyense sakudziwa palibe marekodzi ake. Ndiye mmati mmene kuti anthu nawo achita bwino alengeza koma asaiwale mlandu wawo wamabiliyoni achokwe morayi nathokozereko. Usiku wopambana ku Ntchisi tathokoza mva maganizo anu. Kupitira kumva maganizo anzika ufulu wanzika kupereka maganizo mphoka mino apa ndi kugwa mvula kumeneko kanchani tachotsa pepano kwambiri foni yanu imamveka ngati mvula china chake chochitika so anthu ena mabibi m'manyumba mutaona kuti tadzidzimusa. Mwasula bwanji pa line apa? Chabwino mwasulako bwanji? Timatero kuti mukachita mwayimba foni make sure kuti muikweze foni yanu. Mwasula bwanji? Ndaswera masabali sa. Ndaswera live pa Luntha Television khani ya inquiry ya ndege yatsopano achitenda mthalika apena amene achita kwasira wa phungu wa tisiye momwemo kapena nanga nkhani ya dzuloyi maina kuchita werengedwa dzuwa likuswa mtengo. Was it necessary? Dzina lanu ndi ndani kumene mwatiimbira maganizo anu? Ine ndine pita kuno kundirane paboma. Perekani maganizo anu bwana Peter ndiotani maganizo anu mutenga nkhani iti 1 minute yayamba. Ine nkhani medi dengeli ya inquiry. Nkhani ine ndikuona ngati kuti iganizo jana kuti ipite ku parliament iganizo ja kuno kwambiri. Iganizo jana kuti achipanga ataganiza kuti nthawi yoyambirira inachitika ku executive ndiye palibe chimene chinasintha. Abapati alole nga parliament agwire ntchito yawo. Chabwino. Ntchito yaujeni
ngani ya ndege iliyotafuta ngani iliyotafuta ngani ndiona kuti tiziba mozi kodi muli nchifuwa yeah of course koma wadi bwino iyambeni mwati titani nayo nkhani ya ndege iliyotafuta tizigwira mozi tambirira timuyikane chimwendo bwana chimwendo bwana anakuza ndani kuti ndege ya anthu 19 ndipo ndiyo sasa tiyambire pamenepo kachiwiri taitane a president opuma achakwera achakwera tafunse kuna kuti kodi inu anakuza nini ndani kuti ndege inafika kunzuru wachitatu timuyitane bwana Kunkuyu abana Kunkuyu ananena kuna kuti chipangizo chilichonse cha mundege achisunga chili malo abwino zinthu zimene zinasowa pa nthawi imene abwerese poyera wachitatu amene wachifolo bwana kokhwitima wandaka Dr. Eugene Tennessee anayi komanda wauje wa MDF tafunse kuna kuti anakuza ndani kuti ndege ndi kokhwitima andi ndikinasi chimene chichomvesa chitonzikena kuti asilikali athu amakathera ku nkhalango amakathera ku malo ovuta kwambiri ona kuti malo aminga malo anjoka anakanika bwanji asilikali athu kaninina ili pafupi pompaja kuzuzu anakanika bwanji kupita ukasaka ndege kuchikangawa balaki sonse ya kuzuzu kupita kwa anthu 8 timapangisa ndijani kuti apita anthu 8 ndege yokugona emikoloko zinathenga bwanji kuna kuti anthu achambe kusaka koloko amafuna kuti anthu apulumuke kapena ase ndapo patisachiteze poso ya apa pangozi zinachitika anthu achena mwali asangazuke apa amene angapezeke olakwa akwenera amangidwe this time around titasekerere so zinthu zopusa ayi anthu amapanga dala zinthu zachibwana ikozokhala kuti nali ngozi ipiwa koma anthu anapezerapo advantage kuna kuti anthu awawa munja ina iliyonse apite chifukwa kuti chilima anali munthu ona kuti akanasokoneza munjira ina ake chifukwa kuti mgwirizano wawo sumayenda bwino ubale wawo sukaenda bwino nde anaona kuti the goodness zoti ngati papezeka tansiona kuti ndege yagwa anthu amene wawasa kasake mwina akasaka nthawi yabwino mwina akanasa pumu wakumasi zikanaonesa transparency ya boma kuna kuti anaiti mtima kuti zawo akhale bwino koma kukhala kuna kuti kukhala tsiku lonse kumabisaso inu ndege yati inagwera pafupi ndinizi anthu amiliziwo kana anze kuti chinake choti chagwa kodi mulonda wa patawa amene anali patawa ya dikaya chenemu ali kuti amene uja edi pali mkulu na akankacheza ndi Kasimo Auti wa Zodiac anakuwa kuti amandani ngomwiwa amene kuti anaona ndege ikusika amaona ikutani kuzungulira ikukhanga atiusachimendo tani mkulu amene yuso tisake kumene ali akaperekereso umboni anthu onse amene kana chite bwino wamene kuti kana endese bwino nkhani akwenene agwide tiakwizinge tiaziwe ndipo anthu amene wandi woyipa kwambiri so finally iyi yaujeni ndikita nayo yaujeni ya nisi yotima ina mawerenga parliament munainena kale mene this is the way to go zachinyengo zizonse zimene zizichitika kakuparliament kakuti tizike ni pa mbalambanda ndalama zimene amabanthu wanzona kuti za misonkho yathu ndiyifeso pano pataijeso kumbuyo munthu una kuti chipoti njankolanga chipandani aliyense amene anaba ndalama akuyenera ayikide pa mbalambanda amalawi aziwe kosimete ndizomvesa chikondi kuna kuti munthu anthu olemera kale anthu amalolera kuti anthu azikanye chiteze anthu azivutika anthu azigwa chimanga 100,000 komwe anthu kagulukira kaka anthu uchepa ino ndalama zineza ndizoti ukamamva weka mtima kumachita kwa kuti ndo munthu mmoja akapasi 500 million 200 million ana ang'ono kupeza kuti amapereka ndi amene amalanja ndi anthu amene ali maconnection ndi mboma semu apply ziso panopa andale amaphunzirapo andale khalidwe lawo limakhala limene liloti panthawi imene alowa mboma amatenga abale awo zibwenzi zawo ana awo ndani awo
kuti akakhale pafupi ndi boma azikadya pomwe amalawi amene akavota azikavutika. Zimene zizi ndi zoyipa kwambiri chimodzimodzi mene amapangira pauteni za kugula amalesi hotelo chanichani kali mene chimangondikhuza mzena kuti ndalama izi zitu kuti zochuluka 128 million 129 million tikuna kuti zochuluka ndalama izizi kuti tifufuze pala antena ake anthu ochepa muna 5 anadya ndalama more than 128 million. What the use yona kuti anthu ochepa 5 aje ndalama yokwana muna 12 billion kugawana anthu ochepa pali masiga ambiri amene tikuwamva ona kuti boma la MCT boma la DPP ndalama zinasowa zochuluka kuti ndalamazo anakudya kagulu kochepa nemugenza kuti tebulo ndalamazo zogula amalesi ndi zambiri zochuluka inde komano mugenza kuti akagula chinthu icho tikhala ndi chinthucho tidalira kuti chinthu chinthu zimene ngogula lero pompopompo ndikuyamba kugwira ntchito pomwe ndalama zimene zinabedwa ku Green Belt ndalama zochuluka kwambiri ndalama zoti anthu ochepa kanfiksi anagawana ndalama zandikudya kodi zizomveka chisoni zoti anthu awawa andale salikonda dziko lake. Tathokoza kwambiri kuti mwayika contribution yanu munkhani ziwirizi ndipo kulira kwanu kwamveka mukhale nawo usiku wopambana kundilande bwana Peter. Ziko. Eno ndithu katatha kutenga mtunda waukulu koma tinatero kuti tamva maganizo awo. Mwaswera bwanji madzulo ano? Taswera mwina bwana wanga. Bwana ine ndaswera taona mugogoda ndikuti kumeneko dzina kumene mwati. Una ndi kulilongwe. Yaki kadewere. Akadewere? Bwana. Tsapano muyambira pati nkhani ziwiri. Mutenga imodzi, mutenga zonse, mphindi yanu imodzi ambapo. Chabwino bwana. Bwana ife tisaname ifetu pano ndife olira. Olira? Chifukwa ndalama zimene tikulipazo ndi mmene tavutikira. Bwana tisaname dziko lino anthu amene amakhala parliament amatilakwira kuba. Timazunzika kwambiri timazunzika bwana. Okay. Chifukwa munthu sunga mapito kapanga malamulo kuti muzika kuongozana ndalama kunisi pamene ankati inisiyo ndi amalawi. Ife tikapita kunifiko kuti tikatenge ku 1 million kumakanika. Pamene anzathu akupita umene kumakakotola ndalama. Kodi dziko likusintha kwake. Nkwachoncho ndetu kudabo kuti akamapita parliament akumakatana amakakambirana zotani. Chifukwa tikamayenda m'misewu yokumbika anthu ali mzindalama nakayika m'manulo. Kodi dziko litikonza kukonza kwake kukhala kotani. Kwa dziko tisaname bwana anthu ife timalikonda chifukwa chake tinatenga aprofesa nkuwayika pampando kuti mwina mwake tione kusintha. Ndiye ndikudabwa nazo kuti kodi iwowo akuti amapita kukakoza malamulo amalawi Congress basi kodi amapita kukatipha nokha munaona bwana thumba la chimangiri magula 120 thumba lero thumba lomwe lija tikugula 60,000. Kodi anthu aja anapita umeneko kunoti amalawi tikapeka pena nkakoza kuti ngongoleze tikabwezera ku thumba la chimanga chifukwa chakaji mwendo ananena kuti ni mamega famu ting'ono. Kodi amatengera ndalama imene kuti azikalimira kuti ni mamega famu ting'ono atitenga ndalama misonkho yathu. Bwana atu dziko libwezi tikusangalala kwambiri koma woononga ndi anthu omwewa. Ndiye bwana anakapha bwana Chilima chifukwa mafailo amenewo bwana adali nawo. Chifukwa iwo ankadziona kuti tikamapita ku kampeni mwanayu zonsezi akang'alula zonsezi. Ndikadziwa kuno ndikuzani bwana. Panganibe withdraw mau nangasi ndi pa TV. Chabwino bwana. Kupangira kuti nangasi mau analamba kwambiri. Ziko mwambiri bwana. Pitizana pereka maganizo anu. Ifeyo bwana tisaname maganizo athu amalawi tiye na anthu aku parliament tikwapempha tizikondana. Tena tilikonda amalawi ife amalawi ndozunzika timalimbikira bwana. Ndiye akamapanga zinthu zona kuti tikupita kukati konzera malamulo kapena akati konzere zinthu zoti tiziyenda. Tiyende choncho amalawi koma saphana choncho ya. Ndeti kumapempha kunena kuti amene akuyendetsa nkhani zimenezi makamakaza ndalama. Tonde asazifilire pomwepa anthu amene ndalama zimenezi abweze osangwa amanga iyayi koma ndalama zabweze
Okay. kuti ndalamazo zipindulire ku zinthu zina ndi zina kuti mwina ake ferereza kuti tingadzagule mochiva kapena mwina ake zina ndi zina za ulimi tingagule mochiva chifukwa omwewo ndi amene adatipweteka kuti inuyo amalawi kalimeni mukakalima ndekuti ife tizitenga chimanga chomwecho tizigulitsa motu kuti amatero chifukwa chiti kunena bwana lero kunena kuti iyayi ayiwowo oti asadandaule iyayi asalire asatani leloli boma ilila lowani alisiye lilongosole bwino lione kuti lalekeza bati kunkhani ya zandalamazi. Okay. Chifukwa nkhani ya zandalamazi panopa kunja kukulitsuwa wina leso kuti alipeze ndalama lero akuvutika kwambiri. Okay. Lese tinkadabo kuti kutsogolera lero profesa iwo adali kuti chifukwa ife timakhala kulilongwetu profesa yesiru umuonaso kamadutsa kuti ali kuchitetu wangokhala koma dziko likuyenda. Ndipamene tazindikira amawe kuti dziko limayenda chonchi pulezidenti amangolamula inu tapanganiza kuti dziko limakoma chonchi ndithu bwana wanga maganizo anga ndamene. Tathokoza Kazembe kuti mwapereka maganizo anu mukhale ndi usiku wopambana mu mzinda wa Lilongwe. Zikomo kwambiri bwana. Kupitirira kumva maganizo a nzika ndi mphindi zokwana 10 mwasula bwanji. Hello. Bwana mwasula bwanji. Ndikuno kainu. Zikomo. Ai kwa bwino kwa kumene kukankanda kunchinji kuno. Perekani maganizo anu bwana. Bodila ngorola ngani mutu ngoti chani bwana. Mverani bwino pa TV po mnthawi yathakale kuti tiyambe solongosola ni ntchito ya zaonene. Mwasula bwanji pala ina. Ndaswera mukuimba foni mutatsatira program kapena tifotokozenso chifukwa tikuopa kuti zifotokoza nthawi yatha. Ai, nisalia bwino usavyo fotokoza ko. Zikomo kwambiri nkhani mukutenga iti madzulo anu dzina lanu kumene mwatiimbira. Dzina langa ndile ya sina ngandawire kuchipiri Lilongwe. Kulilongwe ikani pafupi ndi kamwa yanu foniyo ikumvekera patali muli nayo patali kwambiri. Lilongwe ya 23. Kwere 23 mai tipatseni comment yanu mutenga nkhani iti paziwirizi. Ine mafandi ngo nena pangono bankane ukuza ndi drama zimene zimene issue za Kongole. Ngokole imene jambi sidaiva ndipo so timoti kafa dizenjo. Komaso nendi pe pangono kwa master president kula president ngoja imene iyi anaipanga mola kuike chifukwa anaipanga ndi nthawi campaign. Ndiye komaso ntambiri ndale imene iyi adatenga ndi chiwembu kuda kuti feyo sizamvota komaso ndamene sizabweza fana zati waluza ndaba sizabweza urata wina sazajongerera zinali choncho zinali choncho ndipo sono nkhani imene pali yesi ambira makamba sedamene tikutenga ndama zimene zizi sizabweza tikampena kufuna gamvoteni komaso akazati wawina ndama imene zizi kuti angazalonjerera maona tengaona kuti apapa chimene chingachitike drama a president kama amaganda drama sizaiamba zothumba kwawo wayo simakhaya misongo yanthu pamene upanga zinendisa ndi zina ndonzenga angochoka uko kuteka ngongole zipusa naso pomwepo amene makhangati amene kuti azipusa ona kuti andethandize kokhona kuti nawosane ndi chiwembu azipusawo ndeni mona ngati zishonje ndi bwino chungamo chende ngati madzi anthuwo amangidwe ndithu ndalama zibwezedwe. Ine ndimaona ngati zonse maganizo anga. Kana chite kunoyi. Okay. Ndithu. Mtokoze kwambiri mai ku 23 kuti mwapereka ku maganizo. Ndachita mantha muti azibusaso ndikuti kodi mwatero ete utokakhalaso nawe mbusa umati kodi nifi kapena. Ndipo kuno kaya zibusa churuka zedi amene anafana ngena drama. Koma ena sana atenge ena adarenga ena mpaka pana sakuleza ndona ndilizo. Okay. Amangidwe amene ndama izibwezedwe abaye mwina afufuze kafumwenerera. Okay. Ndithu ba. Usiku wopambana talemekeza maganizo anu. Ziko mwino. Lero kuti ena ndi azibusa kumeneko mufufuze konso maganizo amene ndi yanzika ndi Nelson mazifufuza ufuza pano kuti kodi asanabwere ndi chilist myself ndinaona kuti ineyo ndithu ndine mwana wa masiye weniweni I'm very safe. Mwaswera bwanji madzulo ano? Ndaswera bwino bwana wanga. Bambo wanga ndaswera. Kodi ndikuti dzina lanu nkhani mukutola ndi iti comment yanu yayamba 1 minute yayamba.
ine ndine Kenya Poma mwafulirwa ku Mzuzu. All right. Ndifuna nditole nkhani ya Anifi. Go ahead, you have a floor now. Anifiwo ine ndimaona ngati pamakhala ndondomeko zimene zimasatidwa kumatenga ngongole. Okay. Ndi chinthu chofunika kwambiri kuti Anifi amene amapereka ngongolewo asate ndondomeko imene amapereka ngongole zija. Oh. Anthu afinki akamapereka ngongole pamakhala chikole. Oh. Ndi chikole chija chimene anapereka aonesese kuti munthu aliyense amene anapereka chikole chija alandidwe. Chifukwa choti ngongole zimenezo zachita zatenga nthawi yayitali asanabweze. Okay. Ndi kumene kunali kubera Malawi. Okay. Ndi chinthu chimodzi chimene chifunika kuti boma pamene poli unike kwambiri. Ndiponso ndifuna ndinene chilungamo kuti apapa president amene alipo apita Mutharika zimene zakhalira olo zapita ku parliament tiyena aonesese cheni chilungamo kuti Amalawi tiziwe. Anthu amene asasidwe yayi. Oh. Aliyense chilungamo chiyende ngati madzi. Chabwino. Ndithu asogolere. Tikumbuse dzina lija kumene mwatiimbira. Ine ndine Kenya Poma mwafulirwa kuno ku Mzuzu. Dada mwafulira mkhale ndi usiku uweme. Taonga chomene dada programu itikuitemwa. Yeo nadi taonga. Yeo chomene. Usiku wabwino kumeneko. Yeo ye. Aha, kupitirira ndi maganizo anzika tasani nthawi yakwana bwanji pa 2 minutes about atatu atayika ma 1 minute nzotheka. Maswera bwanji madzulo ano. Naswera kana mbweje magawa. Ine rundaswera kumwanza kumeneko. Apita tisatalikire minute basi kiti kwana imeneyi. Kugwirisana ntchito nthawi yano yayambapo. Yambira apa kunkhani muto yambawo maina ndithu atuluka amene osamala kwise yayi. Was it necessary? Ndipo kwambiri iso zezo ndizo zofunikira transparency ndi imene yoyo. Okay. Akamati accountable ndi imene yoyo. Maina ndi awa ndalama asapange sozoti tipange inquiry mwakati maina zina lake ndani huyu ni magawa kanjate na bweze ndalama huyu ni ndani pita la kumwaza kanjate mundichulira nkhani yovuta gadi. Yeah, munene varo mbweje magawa mbisi. Tizana kupereka comment yanu madzulo ano. Ngani nayo kuti kuona soka commission sasanke so apungu yako ila apungu tambira pachatu qualification yako ndi follow ena fluent in English musile professor mwe asanke eka madola bwino da alongosole zinthuzi ife dibibe ngati lowe timafuna lowe kuti chilima ziweze kuti anafa banji. Oh. Tifuna anafa banji chilima anafa banji ndio sati sasanke anthu afu follows ambira jani ya follow kodi simunayankhule over pamenepo. Ni kuno kudimuka asambweje magawa inuso musamobe muziyankhulaso pamenepo asanke mitu yabwino. Chabwino. Tiye ena yankhuleko basi te mazulu abwino mbwe. Marapita mukhale ndi usiku wabwino kumwanza. Inuso timaunyadira. Ezikoma. Kupitira kumva maganizo anzika kuti ano na pa desk pa Mutharika pamene pangachokere maina amene wa commission yatsopano. Masula bwanji madzulo ano. Masula bwanji bwana. Taswera bwa? Bwana ine ndaswera tikudziweni madzulo ano kumene mwayimbira. Comment yanu ili pa nkhani iti. Ifero kuno kutsangano Kinchewu. Oh, kutsangano takulandirani kwambiri. Bambo ndani pacha? Ine ndi Henderson Olia. Comment yanu mutenga nkhani iti 1 minute yanu yayambapo. Kutsangano uko. Network. Iurichita chipongwe koma tikudikirani pene kuti timve maganizo anu kunchewo. Ngati mutimva amene wangochokapo khande uraona kuti sizimagwira. Let's get another one kuti tione kuti kodi amene wandiyane. Bwana masula bwanji? Inetu inamveka mwamphamvu kumapeto kunde ndi chani. Satana chani amene akuti sokoneza network. Masula bwanji? Ndasweranso ikumveka pansi sinzo adiki pali okay. Kumene mwatiimbira dzina lanu? Zinanga ndine Sam Kazembe. Bwana Kazembe? Yes sir. Well, tipatseni maganizo anu madzulo ano mprogram ino kuti mutenga nkhani iti mo samala.
maganizo anga ndonena kuti nkhani ya imfa ya Chilima ndi kugwa kwa ndege imaona ngati kuti isapite ku parliament chifukwa parliament kuja kuli aphungu ena amene mwina nkhani chikhozo zakhudza. Okay. Murati muone mene parliament yathu khalira panopo yomakhalira yokulirana mitima ndiyeno a president athu ndi lawyer chimene adachita andakasankhaso timu ya maloya. Timu ya maloya oti alibe mbali angopanga nkhani imene ijayo atengenso mwina maloya ena maiko ena ndi ena apange gulu limodzi. Akapanga gulu limodzi chilungamo chioneka chifukwa chonena kuti anthu ena ambiri ife tinapita pamalo pamene panagwira ndege paja. Zimene tinkamva zikuyankhulidwa pa TV nthawi imeneyo ndi zimene tinaona zosiyana. Ndiye chilungamo chonoti anthu amenewo akagona alibe mbali ndi amene anganene chilungamo chifukwa mutati muona atsogoleri imfa ya munthu wamkulu ngati imene uja kufa choncho sinali yabwino kwambiri zinali zomvetsa chisoni. Tipite mbali ina ya nifi kumene kuja sanalakwitse kulengeza mayina chifukwa munthu ukatenga chinthu umayenera kuti ngongole ubweze ndiye ngati ngongole ukumathanayo dzaka ndiye kuti wende wetambwali. Ndiye utambwaliwu dziko lino la Malawi limafuna kuti zisiyike zinthuzi tizipanga focus ku dziko limene likufunikira chilungamo chake. Chotero pa zinthu ziwiri zonsezi imfa ya Malemu Chilima apange inquiry akhale maloya izo nifisi apitirize kulengeza choncho tilengeze pene patsogoleri. Tathokoza kwambiri dzikumbuseni dzina lija nzofunika kwambiri. Sam Kazembe. Bwana Kazembe mkhale ndi usiku wabwino. Inonso mwanga. Ezikomo. Tikaiona ndithu nthawi yathu ndiye kuti akakhala posachedwa patikhati kusuntha ndi kusuzumira. Bwana muli bwanji? Bwino muli bwanji bwana? Ndili bwino. Ali zakale Mr. Joao Galimoto akuti chokani pamenepo tsopano tikakusiyeni ndiye ndikuti koma pali ena ayimbanso. Kodi inu ndi ndani? Ine ndine Siza Chilinkholi banda kuno kwa Wimbe. Taperekani maganizo anu muli pa nkhani. Nkhani yoyambirira ya Chilima iyi. Nikale bagoma onse tinaonapo akufukula mafupa chinagadama ndani nkhani zimenezi zimangokhala zongononga ndalama chabe. Chifukwa ndikale zamatafali na anthu ambiri amene amakhala kufufuza koma zotsatira zake sitizirani sizioneka kuti kapena izi ndi zenizeni ayi. Koma kunkhani ya izi za ujeni zimbongazali za Chilima zote ndizisiye pa tsiku la chiweruzo mulungu zidzaonekera chifukwa ntchito zonse zidzakhala pa mbalanganda. Chabwino. Ngende akhalidira limbana nazo ngakhalidira tani palibe chimene tingapindule koma tsiku limodzi lidzakwana limene la chiweruzo. Chabwino. Zidzaonekera pa mtunda. Chabwino. Kunkhani ya nife achita bwino. Kuti anthu abweze ngongole chifukwa tikati ngongole timayenera kuti tibweze. Ndiye ngati munthu apatsidwa ngongole umayenekera kubweza. Komanso amene sapereka paoneke ndithu kuti paperekedwa chilango chokwanira. Komosangoti basi kungofuna ngolengezitsa mayina akachoka pamene pano makadya limodzi kumahotelo akalengeza anthu olamulo ligwire ntchito likagwira ntchito amene akanike kubweza amangidwe kapena alandidwe katundu. Ndiyoti Amalawi adzasangalala. Tiyamikire dzina lanu lija kumene mwatiyimbira. Siza kuno kwa Wimbe ine ndilini mwachitatu tsiku la lero kuimba kuchokera kuno kwa Wimbe. Mwatsekanso program kuchokera kumeneko kwa Wimbe Kasungu. Zikomo kwambiri. Zikomo. Matero ndithu kuti timalize ndi amene wafa nangasada gogoda kwambiri. Ine Moses Makawa. Zakambidwa program ino nangasindiye za nzikazo. Amuthalika apemphedwa ena kunena kuti apempha kuti ayi atatenga ma expert ena ndi ena odziwa za malamulo akuti kuja ku parliament kulankhulatu kwa anthu pena ukati ubwereze imakutsalira iweyo akuti ena kumene kuja ali ndi MSE yokha nkhani zimene zisazitsatira pakufunika akatswiri amene amadziwa bwinobwino za malamulo sitidziwa kuti amuthalika amene angamve nkhani imene achita bwanji ena unena kuti amuthalikawo asayikhudzedi asire amene anapita kuja kumapanga malamulo ayendetse ku nyumba ya malamulo nkhani ya kupanga form new inquiry committee imeneyo
ndi imene ndithu afotokozera. Koma iyi ya nifi makamaka ya ngongoleyi palibe mmodzi amene wasekerera ndipo aombera m'manja kwambiri mayimbirizi ati zimenezo muchite kwambiri ndalamazo nzambiri zili m'nyumba za anthu musangolekera pomwepo kena kumazunguliranso kadya m'mahotela limodzi. Amalawi akuyang'ana inu mwayambitsazi aombera m'manja. Ine ndine Moses Magawa, like I said tikumana Monday program ndithu imene ikhalepo nangasima ndi tsiku lalikulu ndimusiye mzanga pano makamaka Patrick Pupa amene akhala kubwera ndi nkhani pa 7:30 ndagwira ntchito limodzi ndi Mr. Yamikani Nyambo. Amenewa nditero kuti mukhale ndi usiku wopambana. Stand by for our news at 7:30 ndipo 8:30 kukhalanso mapemphero adoration. Have a blessed night. Ndege kujikangawa inagwa bwanje chikangawa